Seo chuid de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain inar ggóin Taoiseach Simon Harris leisciil thar an stáit leis na chaill agus na daoine a dolang do bhhair tubaiste an Stardust in 1981. Dag an tsinní sa chlub ihe ina Ardain na Moilí Clia, daithid sa thach duine óg marú agus breis agus gaithne duine gáirtaithe. Dúirt an Taoiseach gur hep an stát ar na chaill a ró arú feachtas fada a thrid ar son na fírinne. Tá brónarin loch majarrah nuair ba ghéire war ngá a dúirt an Taoiseach Simon Harris. Dúrú i cruniú i deach lein an seachtain seo gur arthar bhealh farste an taon áit sa tír a bheith scoil lean Gaeilge nua a tháscail timléana. Rin agrachtaí idithis agus teanga a bhí os cóir coiste Gaeilge an oireachtais, cainú géir ar churthaige na rinne idithis i dtíobh bhainú géalscoil na nua sa stát. Dúirt an fáras patrúnachta, an patrún is mó ar scoil na lean Gaeilge, gro bach a chur ag an rialtas agus an taire idithis ar óbairt an idithis lean Gaeilge. Hála Marlín, curú stop le húsaid na Gaeilge ag agóid ar son na Palestíne. Dúirt ardhrúnaí chunú na Gaeilge Julian de Spain gur teanga ifigúil de chud an Aontais Eorpaí íon Gaeilge agus grú sé nairach go gurú Pólainní na Gearmáine cosc ar a húsaid. Dúirt urlóirí ambasáid na Gearmáine nachró saoirseáinte gan teoran riú sa Gearmán agus nach méhí i ggóil íon leisce. Agus bhui Bridget bhreanach an cainte leis an ceoltar aitheanta as cúlé Padar ó Réide, faoina héal agus faoina leor nua ceoltarí chualainn, the band that changed the course of Irish music. Leor a intíonn scéal an bhaina cheáil a bhainaí a athair Seán ó Réide sna 1960. Agus an ngéaltar na néise dearú réitheán de ifig foist na rinne, chu me an bóla le Maire bhreanach maestras poist na rinne a bheits a galar scurd inne céige bliain. Bhí pálatúirí agus muintir na háite i ggéirí go gáineaí an taobhais poist sa cheantar, ach béar muintir na géalteachta gailthaigh ifig an foist inún garahain a seo amach. Agus den scéalta sin agus chaill ar Tuairisc.